social media tabuk o video mangpli kaisa jeheno viral ongoi tongo tei ang tui phoike nongni bagui o viral video ni mangpli video ni screen o norok video ni screen to nugui mankana kaisa saya hai mangpli ajibi gari phaiye ringui tongmani pungui tongmani mangpli social media o mangpli kasai phate no video viral ongjak tei saimangka o viral mangpli kasui phaike Himachal Pradesh ni kaisa pahar ni hinui a pahar o kaisa sunsan elakar jagao buruni mang hai kai kaisa sampli hai pungui tongmani khorang tei o mangpli nungmani pore baksa borok rok burasa bo hinui hingka hingke kai o mangpli no nungmani pore norog tamo uansuk omiki kunu kaisa buruni saya burasa da wngna wngya hingkai horo gurugui tongnai kunu kaisa poso januar ni mang ba khorang da wngna kisa comment kaisa di norog o mangpli nungmani pore norog ni mote tamo ungjak tai paithago ani video no norog jodi no chajakhai ani channel no chajakhai like subscribe share khai tapok dimti hai tebo kotal video rok manani bagui।